Það er bara einhvern góðleikur þér í dag, en hvað klikkaði á liðinu? Já, ég vil bara meina að við vorum alltaf staðir í sókninni og þannig að ja, sóknarleikunum klikkaði bara mestu og það vil ég meina. Já, en hvað, áföllin svona með meiðslunum að hafa áhrif á okkur? Já, áttu náttúrulega mjög mikið að leikmaður í liðin fyrir liði, sko. En þannig að þetta ánægt að hafa það mikil áhrif, sko. Vantaði bara miklu meira ákefið í sóknarleikin. Og í vörninni voru að slitna alltaf mikið sundur. En núna þrír tapleikir röð, það lítur ekki að vera gott fyrir akkurri lið. Nei, við erum bara að rífa ykkur upp á raskatinu og það er núna leikur á mánudaginn á móti Víking. Og ég legg bara til þess að við spilum bara sem liði þar og reynum að fá smá rytma í liði og reynum að fá sigur, að fá vinna þann leik og reynum að halda að fá þannig sigur viljan í liði. En næsti deildarleikur á móti FO, verður erfitt að gera liði upp fyrir hann leik? Já, ég myndi ekki halda það, þetta bara eitthvað í haustum á manni. Þannig eru bara að koma tilbúinni til leiks og það núna er aldrei.